Prima, quando ero in cesa, con la Mirena. Allora, aspetta. In mezo a fianco a Pisoleta, hai capito? Di San